ngira ngo amakuru ariko aravugwa muri ino minsi turi ko turayakurikirana abakurikirana amakuru abera mu isi y'amadini murabyumva ni mu miseze gatoya batanguje inzu inzu iri hariya abudabi iyo bita aburahamiki famiri hawuze ni inzu iyo nzu irimwo urusengero rw'abakirisito ikabamo isinagoga y'abayuda hanyuma ikabamwo n'umusigiti w'abamizirima icyo kintu ni ikintu kimwe ngira ngo muroye no kuri google murashobora kubibona hariho na bene benedatamu azi gushyiraho iyo batanze ayo makuru ni uburyo bw'uko abantu bakeneye kujya hamwe kugira ngo bose bumvikane ariko ubuho biragutse cyane rwose kuko bavuga bati na bariya basenga bariya aba bariya basenga ibi bintu bya kera bimwe byose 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 twumva byo kubandwa n'ibindi ibyo twita amahoro yo taradisiyoneri yose tureka tujye hamwe tugire ikintu kimwe imwe muri izo nyigisho ni inyigisho ivuga ngo yesu ni imwe mu nzira zidushikana ku mana muri ino minsi twari umbise amajyamboumwe mu bantu baserukira amadini rukristo akomeye cyane rwose yavugiye mu gihugu kimwe aravuga ngo abantu abantu bose ngo ni abana b'imana ngo kandi ngo amadini yose ngo amadini yose ngo ni nk'imvugo zitandukanye ngo mugabo byose bidushikana kuimana akavuga rero yuko yaba abinzehera yesu yaba abinzehera ibindi byose imana ngo duhurira ko ni imwe icyaka biri mu nyigisho nziza mvuge zihari ni butumwa buvugwa bw'imigisha ni ubutumwa bubwira abantu yuko mu mana ari ahantu umuntu acaronka ibintu bifadika ikigira gatatu muri izo nyigisho nziza mu madini kirakora ni inyigisho yitwa inyigisho y'ubuntu butangaje iyi nyigisho ni inyigisho iteye ubwoba cyane kuko iyi nyigisho igira ngo iyo umuntu yakiriye yesu amwakiriye rimwe rizima amaze kuba ngo muri kirisito yesu ibyo yokora byose uko yokwitwara kose ngo ari muri kirisito yesu ngo imana nisubira kubimuharura ko ngo kuko aba ameze nk'umwana mu rugo kwa data. shaka abiri ntagomba tuze kuvuga ko nk'amadini amadini yo muri iki gihe cy'iherezo nayo ni urubuga rukomeye cyane rwose abadayimoni bari ko barakoreramo abadayimoni bari ko barakora cyane rwose kugira ngo mu ntubazimirireyo nimba ari ahantu ariko harabera ibihe bigoye mubona ko twavuze ngo biriya bihe bigoye n'ibihe abantu ngo bafise ishusho yo kubaha imana ariko bagahakana ubushobozi bwako turi rero mu bintu by'amadini abantu bavuga yesu abantu bavuga mwe mu yera mugabo mu by'ukuri bada bavuga yesu kirisito umwe yapfa akazuka reka mvuga ibintu bikeya kimwe muri porogaramu y'amadini ubu kihari nicyo twiyita ubumwe bw'amashengero bumwe bw'amashengero ni porogaramu yabaye kuva kera yagumye irondegwa igitangura kuva yagize inkomezzi cyane inyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose n'indigantizo yagomba gushyira hamwe abantu ngo bavuga yesu bose bakajya hamwe bagasengera hamwe ngo ngo bisunze yesu ngo ngende yasenze ngo babumwe muga buriya byo neza ibyo bavuga ngo ibyo bavuga bo ngo ba babumwe si ubumwe bwo guhesha yesu icubahiro ni babumwe umwe wese mu byo arimo atawinjiriye uwundi naho umuntu yabaye akora ibyo ijambo ry'imana wowe ryagurishije ko atari byiza bavuga muri ubwo bumwe bw'amadini ngo ntumukomakome ariko uko imyaka yateye yigiga imbere ubu byarahindutse cyane tugeze muco bita ukwishyira hamwe kw'amadini yose ubu ntakera madinii rukristo ni amadini yose n'abidzerayesu yesu bose ubu baramaze kujya hamwe ngira ngo amakuru ariko aravugwa muri ino minsi turi ko turayakurikirana abakurikirana amakuru abera mu isi y'amadini murabyumva ni mu miseze gatoya batanguje inzu inzu iri hariya Abu abudabi iyo bita aburahamiki famiri hawuze ni inzu iyo nzu irimwo urusengero rw'abakristo ikabamwo isinagoga y'abayuda hanyuma ikabamwo n'umusigiti w'abamizirima icyo kintu ni’kintu kimwe ngira ngo muroye no kuri google murashobora kubibona hariho na bene benedat amaze gushyirayo batanze ayo makuru ni uburyo bw'uko abantu bakeneye kujya hamwe kugira ngo bose bumvikane ariko ubu ho biragutse cyane rwose kuko bavuga bati na bariya basenga bariya aba bariya basenga ibi bintu bya kera bimwe byose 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 twumva byo kubandwa n'ibindi ibyo twita amahoro ryo taradisiyoneri yose tureka tujye hamwe tugire ikintu kimwe mu ncamake rero iki nico bibiriya yita baburoni maraya kandi iki kintu bakizana mu ntumbero kugira ngo abantu ngo babane neza banamahoro babe umwe isi ntibandanya iri mu ruhagarara abantu bose ngo babe umwe ibintu bigende neza nicyo gituma muri izi muri uku gushiramwe kw'amadini yose hari ikindi kica kibamo cya kabiri ntagerambuge uku sata na hera kora ni inyigisho zizimiza muri ino minsi amadini menshi menshi amaze kwinjiramo inyigisho zizimiza paul yandikiye abikora iyi nto cya kabiri yabandikiye cumi n'enye ku murongo wa kane avuga ngo ko iyo hagize uzi iwanyu akababarira Yesu ubundi tutababariye cyangwa iyo mwakiriye iyindi mwemu mutakiriye cyangwa ubundi butumwa we muramwihanganira neza dufise ikibazo rero dufise ikibazo dufise akaga yuko muri ino minsi hari ubundi Yesu avugwa hari iyindi mwemu ivugwa hari ubundi butumwa buvugwa atari ubutumwa bwiza bwa yesu kirisito kuko ubutumwa bwiza ni yesu kirisito yaje mu isi agapfa akazuka kugira ngo duhari ibyaha kandi umwizera wese akamuha ubugingo budashira hariho inyigisho rero nziza nyinshi ziri ko ziraza ziri ko zirazana n'ibihe byihereza mbago mbamvugemo nkeya kuko sinoshobora kuzivuga ngo ndaziheze inyigisho nziza ni nyinshi ziriko zirazimiza abantu b'imana imwe muri izo nyigisho ni inyigisho ivuga ngo yesu ni imwe mu nzira zidushikana ku mana muri no minsi twari umbise amajyamboumwe mu bantu baserukira amadini ru kirisito akomeye cyane rwose yavugiye mu gihugu kimwe aravuga ngo abantu abantu bose ngo ni abana b'imana ngo kandi ngo amadini yose ngo amadeni yose ngo ni nk'imvugo zitandukanye ngo mugabo byose bidushikana ku mana aha turavuga rero yuko yaba abidzera yesu yaba abidzera ibindi byose ngo imana ngo duhurira ko ni imwe umugabo jya we muri aya majyama asangira namwe nagira ndababwire ukuri kose nsomye mu byakozwe n'umwaka cumi na kabiri hambarira ngo ntarinde zina twahawe abantu bashobora gukirizwamo atari izina rya yesu kirisito kandi usomye muri Yohana cumi na kane ku murongo wa gatandatu yavuze ngo yesu ngo nijewe nzira n’ukuri n'ubugingo ntawe uje kuri dada namujyanye njewe simba n'iyindi nzira yaduhaye yasize atweretse nta yindi rero iyi ni inyigisho ya mbere mbi iri kuyakora mu madini yereka abantu bose yuko inzira bashobora gucamwo ari inzira ngo zihita ibi bituma abantu batakibwirwa ukuri ibyaha barimwo bakabirekatiwe n'imbunda byo gufasha gushyira ku mwana nta ngorane bene dada jewe iyo mwana twizera y'akajagari nkako si ntibaza ko ariyo imana yacu ifite inzira ntiwanjye muhira ntaje hariho ahantu abantu baca ntibapfa aho baciye na kubaka narateguye inzira abantu bacamo none iyo mana niyo mwibaza yuko yateguye inzira zari zo zose ngo abantu bashike noneho rero ntanzakarere nk'umuntu ariko imana yari yarabitubwiye yesu niwe nzira n'ukuri n'uburyo kandi iri jambo turagize ari ijambo ry'imana naho mu byo amadini aha yari arakora ubu muri iyi minsi harimo no guhinyuza ijambo ry'imana kuko mu ma bafise muri aya madini harimwo kupinga cyangwa kutemera ijambo ry'imana nicyo gituma twumvise yuko twarabimenye muri ino minsi na bibiliya ishigikira aba aba abahomosekisuweli yari amaze gusohoka bibiliya y'abahomosekisuweli yari amaze gusohoka turazi iyo ukoreho n'amadeni y'aba kandi bafite bibiriya yabo twarumvise umubisiye yo ukoreho na bibiriya y'aba feministe abantu bashyigikiye iby'agateka k'abagore harimo imirongo bakuyemo bayihagiriza ngo ni imirongo ngo igwanye agateka k'abagore ariko uwo murongo ntawuriho ntawuriho kuko n’abantu ni ibyiyumviro by'abantu byabayemo nko na mwe yera kuko iyo uriye igitabo cyameswe n'imana iyo ucegereye utisu utasabye ngo imana igufashe kugitahura n'igitabo kigoye gutahura icya kabiri mu nyigisho nziza mbwira mvuge zihari ni butumwa buvugwa bw'imigisha ni ubutumwa bubwira abantu yuko mu mana ari ahantu umuntu aca aronka ibintu bifadika ni ubutumwa butabwira abantu kuyiha ibyaha ni ubutumwa butabwira abantu kuyiha ibyaha ariko yesu yari yatubwiye neza yari yatubwiye ngo ukwihana gukwiye kuvugwa abantu bakihana kandi na yesu igare ngaha mu isi yasize abuze ngo mwihane kuko ubwanwa bwo mu ijoro buri hafi rero dufise ikibazo nshobora gutuma ndemera cyane yuko kuba muri kirisito yesu ntibitubuza gutunga kuba muri kirisito yesu biratuma dukira indwara kuba muri kirisito yesu tubifizemo inyungu nyinshi mugabo nimba two kwigisha abantu ko kuba tuba muri kirisito yesu gusa turonderayo ubutunzi turonderayo viza zo kujya muri amerika mbega nizo viza nyine abantu bakwiye kubibera amaso kuko hari n'abazirondera babeshe bacumuye bakoze ibyaha bakatubwira ko ari imigisha imana yabahaye Mugabo bakoresheje ububeshe n'ibinyoma imana ibagirire mubazi kandi ibafashe aha nagomba guhanuriramo abantu bene adatuma bamwe bakurikirana zino nyigisho ibi bintu ntibibereye yuko turi abantu b'imana umuntu kugira ngo ashike mu gihugu kimwe cyangwa ikindi abanza kuremenanya ibintu by’ububeshi kuko twebwe abantu b'imana imana igomba ko tuba imvuga kuri ijambo ryose rivuye mu kanwa kacu rikaba ijambo rihesha imana icubahiro niko ndavuga ko uri ubutumwa bw'imigisha ni ubutumwa budafasha abantu kwihana ibyaha ni ubutumwa budashyurira abantu kirisito yesu yafuye akazuka bwira ngo abantu baharirwe ibyaha ni ubutumwa iyo abantu babubwirwa n'intahe z'abo bantu si ntahe zivuga ibyo yesu yabakuyemo by’ibyaha byaha ni ibyo yesu yabahaye gusa ni ubutumwa budafasha abantu kubona mu maso h'imana ni ubutumwa buhamagarira abantu kurondera mu maboko h'imana ni ubutumwa butarondera abantu ngo bagiriranire ubucuti na yesu bwo mu mutima ariko ni ubutumwa butahamagarira abantu kurondera ibifasha imibiri yabo ubu butumwa rero ni ubutumwa burimo ibibazo byinshi cyane rwose kuko nawe uvuga rimwe rimwe hari n'abasanga barengeje urugero ugasanga babwiye abantu yuko kugira ngo bakorerwe igitangazikiniki niki bategerereza gutanga amafaranga akanaka narumvise ariho n'abantu kugira ngo n'abantu bababone baganire nabo babasengere bisaba yuko bariho amafaranga ni ubutumwa usanga ibitangaza byabwo bigugwa amafaranga ugasanga ahubwo igitangazikiniki gikoreke bisaba yuko umuntu abirira amafaranga hari nagira na gira ndabibutse ngena yese uya tubariye abakozi b'imana uba muri ko muranyumviriza na mwe bende dada yavutse ngo w’ubusa mu mubitangire ubundi nicyo gituma twebwe iyo tuvuga ubutumwa bwiza iyo dushingiye na yo yese naho twosengera umuntu imana ikamukorera ibitangaza icubahiro cyose n'ishimwe biba bikwiye kuba iby'imana yacu ikigira gatatu muri izo nyigisho nziza mu madini kiriko kirakora ni inyigisho yitwa inyigisho y'ubuntu butangaje iyi nyigisho ni inyigisho iteye ubwoba cyane kuko iyi nyigisho igira ngo iyo umuntu yakiriye yesu amwakiriye rimwe rizima amaze kuba ngo muri kirisito yesu ibyo yokora byose uko yokwitwara kose ngo ari muri kirisito yesu ngo imana nisubira kubimuharura ko ngo kuko aba ameze nk'umwana mu rugo kwa data rero ngo umwana we kuba umwana wawe ukamubyara ngo uko amera kose aba ari umwana wawe ubu butumwa ubu buntu ubu buntu bumeze uko sibwo ubuntu bwo muri kirisito yesu ahubwo mucete mucecetepalo yandikiye tito cca kabiri ku murongo wa cumi na rimwe havuga ngo ubuntu bw'imana bwaraserutse ngo butwigisha kuyikungumura uko utubaha imana kose ubu buntu turi mwobwo nigeze kumva bigije abizo nyigisho z'ubuntu butangaje narababaye cyane mushobora kuba nawe umuntu aramuzumva ariko aravuga ngo iyo uri muri yesu ngo ukagenda no gusambana ngo imana ntibiguharura ko ngo nk'umuntu asambana ngo atari muri kirisito y'isu ndibaza uwo kirisito y'esu basambaniramwo sinamenye uwo ari we kuko uyu kirisito y'esu aduha ubugingo aduha kamere nk'ako muri we gatuma twanya icaha tukagwana na cyo kugira ngo tunezereze imana ubu butumwa rero buri ko buradimiriza abantu benshi ubu butumwa bw'ubuntu butangaje aho abantu bavuga yuko imana ibyo bazokora byose ko bamaze gukizwa imana irabemera imana irabibaharira n'aho bazokora bijyana na biriya ko bamaze ngo kwakira yesu ubuntu butangaje ngo busaguma bubagwira ko guhaha ibyaha bigwiriye niba ubuntu bw'imana bugwiriye ubwo buntu benedata ubwo buntu dushoboza kuyikunga umuriro ibyaha no kutubaha imana si ubuntu bwa yesu n'ubundi buntu bw'abantu ubwo ni ubuntu bw'abantu si ubuntu bwa yesu ibiriho biragwiriye mu madini kandi amadini nk'ayo inyigisho nk'izi abantu barazikunda barazinezererwa hanyuma hari ubundi butumwa bujya buri ko buravugwa ni ubutumwa burwanya gukorera imana no gukoranira hamwe mu nsengero ngo bitwaje ngo imana ni mwemu rero ngo si ngombwa ko abantu bateganyiriza kujya mu rusengero cyangwa se ndabyibaza gutyo na gatoya na gato kuko ijambo ry'imana rinyereka n'igihe mwemu yera yamanuka hariya iyerusalem mwemu bari bakoraniye hamwe iyo abantu bakoraniye hamwe begeranye bari hamwe hariho icyo imana ikora ndabizi abivanye n'ibihe turimo ubu mu isi hariho abantu bashobora kugira ibibazo bituma badakoranira hamwe kandi adashobora gukora kugira ngo bihinduke ibyo abasibo bahenda bavuga ariko igihe cyose bishoboka umuntu w'imana akwiye gukoranira hamwe mu bayoborereyo cumi bibiri na gatanu havuga ahubwo ngo uko wa munsi wegereza murushirize gukoranira hamwe muri ibi reta nagomba gusobanura n'icaye biragaragara yuko mu madini menshi muri ino minsi ububasha bw'umwiza bwa bushobozi bwihishwa bwa shetani baba abakozi ba shetani bariko barakorera mu madini atandukanye ngira ngo turamaze kumva intare z'abantu batandukanye ariko nagomba imbere yuko nsozere ikintu uca amadini nongere nibuze amadini ngo byo kuvuge amashengero naganakubwire yuko aho uri hose aho uri hose nagomba urabe neza yuko uri muri kirisito yesu mu baroma munani ku murongo wa mbere handitse ngo ariko noneho abari muri kirisito yesu nta rubanza ruzobatsinda. tsinda saba ari mu idini kanaka naka kuko ushobora kuba mu idini rivuga yesu aga ariko ugasanga Yesu ukuri aho ngonda nakubwire ndanaguhanubure ukaba uri ahantu hari harinzwe inyigisho z'ubuyobe inyigisho zivuga yuko ushobora gukora ibyaha uri muri kirisito yesu inyigisho zimeze nk'izitwawe ko turavuga ahubwo numveyo wihane kuko ushobora gusanga wibaza ngo uri mu nzira ushobora gusanga wibaza ngo uri mu rugendo ushobora gusanga wibaza ngo narabonye ibitangaza birakoreka ndanabibutse yuko ibitangaza bikoreka byose niba bivuye kuri yesu christ umwami wacu burya na satani arakora ibitangaza kugira ngo azimidze mbere y'ahandi havuga ngo azimidze bishobotse n'abatoranirwe ntitumvayi dutegere kuba amaso cyane rwose tukarondera kwinjira neza muri christ yesu bene data bakundwa ibi bihe ni n'ibihe bigoye ndabipfurije umuntu wese ngo imana imufashe imana imugirire neza